Hujan lebat yang melanda wilayah kota-kota Mobagu, Sulawesi Utara membuat jalan Trans Sulawesi penghubung antara kota Mobagu, Kabupaten Bulang Mongondo, dan kota Manado tertutup material longsor berupa lumpur, batu, dan pohon. Tepatnya di Kelurahan Mongkonai, Kecamatan Kota Mobagu Barat, Sulawesi Utara. Longsor juga membuat pohon tumbang dan menimpa satu unit rumah warga serta satu unit kendaraan. Akibatnya aktivitas kendaraan dari dua arah tidak dapat melintas dan mengalami kemacetan panjang. Kepala Badan Penanggulangan Bencana Daerah Kota Mobagu, Alfian Hasan, mengatakan, titik longsor ini terjadi di 5 titik akibat hujan lebat sehingga struktur tanah labil dan mengalami longsor. Di 5 titik longsor di jalan kali Kota Mobagu, karena ini lalu lintas sudah terputus, karena sudah ada lumpur dan pohon tumbang, maka upaya segera kami bersama dengan saya bersama dinas UPR, JLH dan pihak terkait kepolisian TNI Polri untuk penanganan supaya arus lalu lintas kembali normal. Tidak ada korban jiwa dalam peristiwa ini, namun untuk mengurai terjadinya tumpukan kendaraan, petugas terpaksa menutup akses jalan dan mengalihkan kendaraan melintasi jalur alternatif. Rahman Rahim, Kompas TV, Kota Mobagu, Sulawesi Utara.